Okkur langar að segja ykkur sögu af kristnibúa á upphafi 20. aldar Já. sem að fór frá Bretlandi til Kína og þessi saga fylgur í sér mjög kjarnirtan og mikilvægan boðskap kærleika Guðs. Það var sérst kona sem hét Gladys Aylward, ef ég er að bera það rétt fram, og í stuttum máli, þetta er mjög einföld saga svo sem þetta er ekkert flókið. Hún var, ég heldur að það var frekar ung þegar þetta gerist, mann rétt, fór frá Bretlandi þegar það vantaði einhvern kristnibúa á okkar svæði í Kína og hún var að fara frá einhverjum svona bæna samfélagi í Bretlandi. Fór til Bretlands og það var fór til Kína segi ég, og í norður Kína var hún að leita að ákveðnum hóp sem hún ætlaði að boða til og löngsaga stutt kemst að þessum hóp, finnur hópinn og sá hópur að höfðingi að svona leiðtogi þess hóps ávarpar hann og segir, við erum búin að vera að bíða eftir til að þú komur að segja ykkur frá ást Guðs. Og hún bara eitthvað, what? Og hún bara eitthvað predikar og kennir og útskýrir fyrir þeim fagnarreinindið og góðu fréttir kristninnar. 500 af þeim gefa líf sitt í Jesú og taka trú og setna kemur í ljós að þeir höfðu sérst fengið einhverja upptöku, hvort það var einhvers konar upptaka frekar en texti. Jú, ég held að það hafi verið upptaka með allavega upplestri. Já, með boðskap Jóhannes 3:16 litla biblían, því svo elskaði Guð heiminn að hann gaf einhver son sinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur í eilíft líf. Þetta var eina sem þeir vissu. Svo fengur jú biblíu og vissu að kristnir þeir predikuðu og áttu að gera læra svona af öllum þjóðum, þannig að þeir voru búin að vera að bíða í samtals 8 ár eftir því að einhver myndi koma og útskýra fyrir þeim hver er sá Guð sem elskar. Og mér finnst þetta ótrúlega fallegt, ótrúlega kjarnirta því að þeir skildi ekki boðskap kristninnar, en eina sem þeir vissu, þeir höfðu einhver önnur aðrar hefðir og aðrar önnur trúabrögð einhver frá sínu svæði, en biðu eftir að heyra Guð sem elskar. Og mér finnst þetta ótrúlega gott að því að það er það er alveg kærleikur og það er frið og það er ákveðin, við skulum segja rip-off, ég ætla að gerast út sjálfur að segja rip-off af elsku Guðs í öðrum trúabröðum, en þú finnur aldrei hreinan fullkomin kærleika nema í kristni. Og við þurfum að átta okkur á og raunverulega meðtaka hversu djúp ást Guðs er til okkar. Það er grunnurinn af þessu öllu saman. Já. Og eins og við höfum verið að tala í þessari seríu, að þá eru 3 mismunandi leiðir. Já. Sem að við svona mælum helst með ef að þú vilt fara dýpra inn í sambandið við Guð og raunverulega koma staðið í hver hann er og hver djúpt hann elskar þig. Fyrsta lagi er það Biblían. Yep. Og það er bara að lesa Guðs orð. Bara, þú veist, það er, við trúum að þetta sé lifandi orð og hann að Guð tali til okkar en þannig að þetta gegnum bókina / bækurnar í Biblíunni. Og annað er bænin, að eiga samskipti við Guð, að bara biðja, bara vera einlægur og bara koma fram fyrir Guð í bæn. Og svo er það þriðja og það er það að tilheyra samfélagi og koma þér inn í samfélag þar sem að kærleikurinn er in action, skulum við segja. Já. Að koma þér inn í kirkju eða eitthvað svona kristilegt samfélag þar sem að þessi hlutir eru grundvöllin, að við erum að stúdera Biblíuna, við erum að finna út úr í hvernig tala Biblían til okkur í dag, hvað þau að gera í því. Við erum að biðja saman, við erum að biðja fyrir hvert öðru. Og við erum ultimately að elska hvert annað. Við erum að sýna hvert öðru þá ást sem að Guð hefur til okkar. Já. Paul Washer sem er predikari frá Bandaríkjunum og að mínum að þetta stundum svolítið harðarur þó það bara frábær ræðmaður og ótrúlega grundvallar í Biblíunni, en það er eitt sem hann hefur sagt sem að situr í mér eftir að hafa heyrt það frá honum. Hún talar það að þín mesta þörf, eins og þú varst að segja, er að skilja hve mikið Kristur elskar þig. Já. Og það sem það snýst það byrjar ekki á þér þinni ást til Guðs, það byrjar á ást Guðs til þín. Hún er skilyrðislaus, hann hefur djúpar kærleiksnandi og ástríðufullar tilfinningar til þín og er andum þig. Þú ert það sem skiptir að máli. Ef Guð myndir svona tekna hringutunni og segja bara hérna það sem skiptir mig máli fyrir mig, það sem ég vil,
þar erum við kannski kjánulega myndi ekki, en þið fattu hvað ég meina við skiptum Guðmáli fyrir hann að þeir byrjum dýrmæti í hans augum og Guð glæðist meira eins og hann hélt áfram Paul Washer og sagði að Guð glæðist meira yfir því að sjá okkur heldur en við yfir því að sjá hann þannig taktu það með vonum að og byggjum að eitthvað hafa verið gagnlegt í því sem við töluðum og vonandi smá skemmtilegt líka það vonandi en hérna í næstu séri ætla að tala það sem fylgir þessu sem náungakærleikur elska okkar til fólksins í kringum okkar sem ekki síður mikilvæg Já. Þangað til næst